Хайырлы сәгатьтә Сәләм каналында Ишембай яңалыктары, студияла Алина Садриддинова. Һаман һыҙлай Афган яраһы. Совет ғәскәрләрен Афганстан Республикаһынан сығаруға 33 йыл тулуға арналған митинг үтте. 2011 йылдан был дата хеҙмәт бурыстарын ватандан ситтә башҡарған рәсәйселәрҙе иҫкә алыу көнө булараҡ билдәләнә. Рәсәй халҡы бөгөн дә ул аяныслы осорҙо хәтерендә һаҡлай. Совет ғәскәрләре Афган халҡына эске дошмандарға ҡаршы көрәштә ярҙам итеп, уларҙың территорияһындағы хәрби хәрәкәттәрҙә ҡатнашты. Ошо ваҡыт эсендә меңдәрсә һалдат һәм офицерҙар Афганстан ерендә интернациональ бурысын намыҫ менән үтәне. Күрше дәүләт территорияһынан ғәскәрҙәрҙе сығарыуҙы тамамлаған көн халҡыбыҙ өсөн иҫтәлекле датаға әүерелде. Был көндө төрлө йылдарҙа ватан сиктәренән тыш хәрби бурысын үтәгәндә һәләк булған һәм иҫән ҡайтҡан яугир интернационалистарға хөрмәт күрһәтеү йолаға әүерелде. 9 йыл дауамында барған аяуһыҙ һуғышҡа Ишембай еренән 260 кеше эләгә. Шуларҙың 12-һе батырҙарса һәләк була. Уважаемые ветераны, хотелось бы, во-первых, поблагодарить вас за ваше мужество, героизм, проявленный при исполнении вашего своего воинского долга вдали от Родины. То, что вы, не щадя ни жизни, ни своего здоровья, честно исполняли свой долг. Хотелось поблагодарить вас за то, что вы подаете пример подрастающему поколению. Продолжайте также трудиться на благо нашей республики, нашей России. Пожелать, конечно же, вам, вашим близким, во-первых, здоровья, счастья, благополучия. Спасибо вам за ваши подвиги. Был көндө тыуған йортына, ғаиләләренә әйләнеп ҡайта алмаған яҡташ егеттәрҙе 1 минутлыҡ тынлыҡ менән иҫкә алдылар. Һәләк булғандарҙың әсәләренә рәхмәт һүҙҙәре яңғыраны һәм сәскәләр тапшырылды. Әйтергә кәрәк, был һуғыштар һәм конфликттар йөҙләгән мең кешенең яҙмышына үҙ эҙен һалды. Нисек кенә булмаһын, улар илебеҙ граждандарында һәм йәш быуында илһөйәрлек тойғоһон тәрбиәләүсе алмаштырғыһыҙ өлгө булып тора. Бәләкәй туған ил мәдәниәте федераль проектында ҡатнашып, еңеүсе мәҙәниәт йорттары билдәләнде. 53 миллион һумдан ашыу күләмендә федераль субсидия еңеүсе ауыл клубтары араһында бүленәсәк. Быйыл Ишембай районының Әхмәр ауылы мәҙәниәт йорты был ҙур һәм файҙалы бүләкте алыуға өлгәште. Тулыраҡ киләһе яҙмала. Бәләкәй туған ил мәдәниәте федераль проекты халыҡты мәҙәни тормошҡа йәлеп итеү, уларҙың мәҙәни ялын төрлөләндереү, йәш таланттарҙы асыу һәм уларҙы артабан үҫтереүгә йүнәлтелгән. Быйыл был проектта уңышлы ҡатнашып, Әхмәр ауыл мәҙәниәт йорто 3 миллион һумдан ашыу грантҡа эйә булды. Тап ошо аҡсалата бүләкте дөрөҫ һәм кәрәкле йүнәлештә файҙаланыу өсөн ауыл мәҙәниәт усағында тәүге осрашыу үтте. Әхмәр мәҙәниәт йорто беҙҙең еңеүсе булып сыҡты һәм быйыл беҙ материал базаһын яңыртырға инде 3 миллиондан ашыу аҡса аласаҡбыҙ һәм бөгөн беҙҙең ысынапта беренсе осрашыу булды халыҡ менән, беҙҙең мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәре менән, һәүәҫкәр артистарыбыҙ менән, уларҙың тәҡдимдәрен ишеттек, нимә улар теләйҙәр, ниндәй костюмдар, материальный яҡтан базаһын нисектер яңыртырға кәрәк, әлбиттә. Әхмәр ауылы мәҙәниәт йорто мөдире Минзилә Муллагилдина әйтеүенсә, мәҙәниәт усағы гөрләп тора. Бында 2013 йылда Аҡтирмә фольклор ансамбле асыла, Әхмәри драматик түңәрәге эшләй. Мәҙәниәт йорто хеҙмәткәрҙәре халыҡтың ялын файҙалы һәм күңелле итеп үткәрергә тырыша. Беҙҙең мәҙәниәт йортона апайҙар, ағайҙар бик теләп, ҙур теләк менән йөрөйҙәр. Төрлө матур саралар үткәрәбеҙ. Спорт саралары, йәштәр менән эштәр алып барабыҙ. Төрлө фольклор байрамдар үткәрәбеҙ. Республика кимәлендә мына иғлан ителгән ошо проект «Культура малой Родины» тигән проектта беҙҙең Әхмәр мәҙәниәт йорто республика буйынса унда 15 ҡала, 15 ауыл мәҙәниәт йорто енгән бит инде. Шуларҙың араһында беҙҙең Әхмәр мәҙәниәт йорто булыуы ла беҙҙең өсөн бик ҙур шатлыҡ. Ауыл мәҙәниәт усағы гөрләп эшләй, төрлө тамашалар ҡуйыла, мәҙәни ял саралары үткәрелә, тимәк, ауыл кешеһенең тормошо ла сағыу, күңеле һәм дәртле, эштәре лә ырай тигән һүҙ. Әхмәр ауылында булған бөтә эштәр, мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәре, ҡатын-ҡыҙҙар советы һәм ағинәйҙәр ҡоро менән берлектә башҡарыла. Ауыл халҡы бик теләп йөрөй беҙҙең концерттарға
һәм һәр вакытта канәгать булып таралышалар. Авыл мәдәният йортында бик актив инәйдәрнең булуы безне куандыра. Ниндәй генә сара үткәрһәк тә, ниндәй тамаша үткәрһәк тә, улар бик үзләрендә яуаплылык тоеп, теләп киләләр ошонда. Республикала 2017 елдан бирле тормышка ашырылып килгән был проектта еңеп, 3 миллион һумдан ашу аксалата грант отуга әхмәрҙәр һөйөнөп бөтә алмай. Осрашыуҙа әхмәр мәдәниәт усағының материаль техник базаһын яҡшыртыу, заманса яҡтыртыу ҡорамалдары, тауыш көсәйтеү аппаратураһы, сәхнә кейемдәре, костюмдар, профессиональ фото һәм видео аппараттар, компьютер алыу кәрәклеге әйтелде. Эштәр тамамланғас, халык өсөн күңелле ял итеү, үҙ-ара аралашыу өсөн уңайлы шарттар да артасаҡ. Алина Садридинова, Олег Долгушин, Ишембай яңылыҡтары. Башҡорт теле һәм әҙәбиәте йыл уҡытыусыһы ҡала район конкурсы үҙ эшенең оҫтаһы булған, телебеҙ яҙмышына ихтирам менән ҡараған, уны ҡулланыу даирәһен киңәйтеүгә ҙур өлөш индергән, ә иң мөһиме, балалар күңелендә осҡон уята алған уҡытыусыларҙы табыу маҡсатында ойошторола. Абруйлы бәйге үҙ эшенең оҫтаһы булған педагогтар өсөн ысын мәғәнәһендә тәжрибә туплау, фекер алышыу майҙансығына әүерелде. Уҡытыусы үҙе янып, бүтәндәргә яҡтылыҡ һибеүсе шәмтиҙәр. Нисек кенә булмаһын, педагог һөнәрен һайлағанһың, һәм әле уҡытыусы тигән бөйөк исемде йөрөтәһең икән, ысынлап та тырышлыҡ һәм ныҡышмаллыҡ кәрәк. Шул саҡта ғына маҡсатыңа өлгәшәсәкһең. Шәм һәр саҡ яҡтылыҡ биреп торһон өсөн, мотлаҡ талаптарҙың беренсеһе үҙ өҫтөңдә эшләү, өҙлөкһөҙ белем истәү, тормоштан бер аҙымға алдан атлау, төрлө йәмәғәт эштәрендә ҡатнашыу. 15 йыл башланғыс кластар уҡытыусыһы булып эшләп, хәҙерге ваҡытта ҡалабыҙҙың беренсе гимназияһында рус балаларын башҡорт теле һәм әҙәбиәте серҙәренә өйрәткән Фәнүзә Мөрсәлимова тап ошондай сифаттарҙы күңеленә һеңдергән. Бәйгелә тәүге тапҡыр ҡатнаша. Мин йыл уҡытыусы бәйгеһендә үҙемдең теләгемде, ҡатнашырға теләгемде белдерҙем. Сөнки күп йылдар эшләгәс, үҙемдең тәжрибәмде башҡалар менән уртаҡлашып ҡарағым килде. Үҙемдең балаларымды бергә эшләгән иптәштәремдең эштәрен күрһәтеп, ошо бәйгелә ҡатнаштым. Быйыл башҡорт теле һәм әҙәбиәте йыл уҡытыусыһы конкурсында ҡала һәм район мәктәптәренән 4 уҡытыусы ҡатнашҡан. Дәрес һәм дәрестән тыш сараны һәр кем айырым күрһәтһә, оҫталыҡ дәресе уҡытыусыларҙы тағы бер майҙансыҡҡа йыйҙы. Быйылғы 2022 йылдың башҡорт теле һәм әҙәбиәт уҡытыусылары конкурсы бик үҙенсәлекле башланып китте. Шарттары әлбиттә ҡатмарлы булды, сөнки пандемия осорона тура килде, ләкин уҡытыусылар 4 уҡытыусы ҡатнашты. Быйыл бына без шатланып торабыҙ, ауыл мәктәптәре бик ҡыйыу сығыш яһай. Гөлнур Атнабаева әйтеүенсә, бәйгелә ҡатнашыусы уҡытыусыларҙың барыһы ла рухлы, тәжрибәле, көслө, яңы идеялар менән янып торыусылар. Районданын төбәк-ара конкурсында кем яҡлар? Был исем тиҙҙән билдәле буласаҡ. Хәнә Мәҡсүтова, Заһир Хәсәнов, Ишембай яңлыҡтары. Ябай ағас киҫәгенән күҙҙең яуын алырҙай әйберҙәр эшләгән кешеләргә һоҡланмау мөмкин түгел. Ғәҙәттә уларҙы алтын ҡул итеп йөрөтәләр. Ауылда йәшәгән кешегә бер һөнәр эйәһе генә булыу килешмәй шул. Хәйер, ауылда кемеһен генә алма, тырышып донъя көтә, ҡасандыр бала саҡта ябай ҡыҙыҡһыныу, яратҡан шөғөл генә булған йүнәлеште лә кәсепкә әйләндереп, килем алырға мөмкин. Беҙҙең ижади төркөм шундай кешеләрҙең береһе менән танышып ҡайтты. Теманы Хәнә Мәҡсүтова дауам итә. Рауил Уәлиев Ишембай районының Сәлих ауылында тыуып үткән. Колхозда 30 йыл тимер йәбештереп иретүсе булып эшләгән. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы уны ҡаты ауырыу аяҡтан йыға. Әммә ауыл һауаһын һулап үткән ир бирешмәй. Ауырыуҙы еңергә көс таба. Электән күңел түрендә һаҡлап йөрөткән шөғөлө ярҙам итә уға. Тимерҙе ағасҡа алмаштыра. Ағастан төрлө әйберҙәр эшләй башлай. Ултырғыслар, табырткалар, өҫтәл, нәмә тура килә шуны тигән бак. Ҡайбер аснарым шул туғандар ҡушалар эшләргә. Һандыҡ, нәмә күберәк ултырғыс сарайларын табырткалар. Өй
алганда тәдәрәс селтәрҙәрен, рамдарын үҙ ҡулдарым менән эшләгәйнем. Шунан һуң ағасҡа тотонорға ваҡытым булманы. 10 йылдан артыҡ инде буш ваҡытым ошо оҫтаханала үтә. Йәй көне ауылда эш күп, бушап булмай, ти оҫта. Яйлап кына эш төрөндә ҡатмарлаштыра ул. Рауил Вәлиевтең алтын ҡулдары нимәләр генә эшләмәй. Бына был ерек ағасынан эшләнә торған ваза. Һәм бына ошондай 1-2 көндән матур ваза килеп тә сыға. Һандыҡтарҙы, сәңгелдәк, ултырғыстарҙы йүкә ағасынан эшләй. Ҡул йылыһын ғына түгел, йөрәк йылыһын да ҡушып, төн йоҡларын йоҡламай, ижад ҡомарын, фантазияһын, бөтә уй кисерештәрен егеп, башҡара ул яратҡан эшен. Рауил Рәжәп улының семәрләп эшләгән эштәренә битараф ҡалыусылар юҡтыр. Ауылдаштарын, райондаштарын ғына түгел, яҡын тирә төбәктәрҙең дә халҡын зауыҡлы итеп эшләнгән йорт йыһаздары менән ҡыуандыра. Үҙҙәренең өйөндә лә, өҫтәлдәре лә, ултырғыстары ла, бүлмә ара ишектәре лә, тәҙрә гардиндары ла ҡулдан эшләнгән. Өй түрендә эленеп торған сәңгелдәкте лә оҫта яңы ғына эшләп бөткән. Райондың төрлө ауылдарынан сәңгелдәк һорап шылтыратҡан кешеләр күп. Йәш әсәйҙәр үҙҙәренең сабыйҙарын тап элеккесә сәңгелдәккә һалып үтеп йоҡлатырға теләй, тип һүҙгә ҡушылды Рауил Вәлиевтең ҡатыны Роза Рафаил ҡыҙы. Ул да ҡул эштәренә оҫта. Нимәгә генә тотонһа ла гөл итә. Балаларына, йән-йәнсәдәренә йон-ойоҡтар, бейәләйҙәр, кофта, күлдәктәр бәйләй. Ял итә мин бәйләгәндә. Ауырып киткәндә шуны бәйләп утырһаң, наоборот, еще тизерәк шәбәйәһең. Шул ярдәм итә ул. Төне буйы, көне буйы бәйләйем бит. Йоҡламай. Йоҡламайым. Вот бәйләргә башлаһам, вроде бы вот только утырдым бит, а саатҡа ҡараһаң уже саат 5 иртәнге 6-7 була. Я говорю, ой, йоҡларға кәрәк бит. Кешенең ҡулынан килмәгән эш юҡ. Теләктән тыш, тырышлыҡ та кәрәк, тигән һүҙҙәр менән оҙатып ҡалды беҙҙең ижади төркөмдө Вәлиевтәр ғаиләһе. Улар менән хушлашҡанда тағы ла бер нәмәгә иғтибар иттек беҙ. Үҙҙәре һалып ингән йорттың ҡыйығы аҫтына үҙ ҡулдары менән ағастан семәрләп эшләнгән пар күгәрсендәр һүрәте. Был да күп нәмә хаҡында һөйләй түгелме? Хана Мәҡсүтова, Заһир Хәсәнов, Ишембай яңылыҡтары. Ишембай һөнәри колледжы квалификациялы белгестәр әҙерләй. Бөгөн ул 10-дан ашыу йүнәлеш буйынса үҙ эшенең оҫталарын әҙерләүсе уҡыу йорты. Ҡулдарына диплом алған йәш белгестәргә эшкә урынлашыу мәсьәләһе лә ваҡытында хәл ителә. Сығарылыш студенттар ҡала, район, республика, Рәсәй кимәлендә тырышып эшләп йөрөйҙәр. 2022 йылда республика башлығы тарафынан урта һөнәри белем биреү системаһын модернизациялау йылы тип илан ителде. Ишембай һөнәрселек колледжына World Skills чемпионатының мираҫы итеп ашнаҡсы, тегенсе һәм парикмахер һөнәрҙәрен үҙләштереү өсөн ҡиммәтле ҡорамалдар ҡайтарылды. Заман талаптарына яуап биргән, заман менән йәнәш атлаган уҡыу йорты тураһында беҙҙең киләһе яҙмала. Ишембай һөнәри колледжын тамамлаған белгестәргә бөгөн ихтыяж ҙур, сөнки иретеп йәбештереүсе, автоматика һәм контроль үлсәү приборҙары слесарҙары, кондитер һәм башҡа һөнәр белгестәре бар ерҙә лә кәрәк. Улар тәғәйен эшен дә таба. Нурзида Хисамиддинова һөнәри колледжының 2-нче курсында уҡый. Бәләкәйҙән төрлө прическалар эшләргә яраттым. Шуға күрә парикмахер һөнәрен һайланым, ти ул. Бәләкәй саҡтан уҡығы килә ине. Оҡшай ул профессия. Яңы ғына беҙ барып ҡайттык конкурсҡа декабрҙа. Мин яңы фәһемләр үҙемә алдым. Бик оҡшай инде үҙебеҙҙең профессия. Ишембай һөнәри колледжында 500-дән ашыу студент белем ала. Улар тормошта кәрәкле булған һөнәрҙәрҙе үҙләштерә. Белем алыусы барлык егет-ҡыҙҙарҙың уҡыуын тейешле кимәлдә ойоштороуға уҡыу йортоноң етәкселеге, уҡытыусылар күп көс һала. Яңы ғына уҡыу йортона World Skills чемпионатының мираҫы итеп ашнаҡсы, тегенсе һәм парикмахер һөнәрҙәрен үҙләштереү өсөн ҡиммәтле ҡорамалдар ҡайтарылды. Ишембай һөнәри колледжы методисы Зөлфиә Әхмәтйәнова әйтеүенсә, парикмахер, тегенсе һәм ашнаҡсы һөнәрҙәрен үҙләштереү студенттар сығарылыш имтихандарын башҡа ҡалаларға йөрөп тапшырырға мәжбүр ине. Был үҙ сиратында бик күп көс һәм ваҡыт талап итә. Ә хәҙер сығарылыш имтихандарын уҡыусылар үҙҙәрендә үк тапшыра ала. Бының өсөн бар мөмкинселектәр булдырылды, ти ул. Тегенсе һөнәре буйынса беҙҙең инде бер нисә йыл рәттән ҡабул итеү булманы. Хәҙер инде алға иҡтисад зонаһы булғас, эш урындары булдырылды бит инде. Шуға күрә сентябрь айынан беҙ тегенсе һөнәре буйынса уҡырға уҡыусыларҙы көтөп ҡалабыҙ. Киләһе уҡыу йылына шулай уҡ наладчик,
эретеп ябештирүүсү, повар, портной, оператор ЭВМ һөнәрләре буенча укучылар кабул итәбез. Һөнәр үзләштереп, үз өлкәһендә профессиональ булырга теләгән укучыларны үҙебеҙҙә көтөп калабыҙ. Беҙҙең бының өсөн барлык мөмкинселектәр дә бар. Уҡыу йорты топ 50 профессиялар рәтенә ингән һөнәр эйәләрен әҙерләй. Студенттар һәр бер компетенция буйынса төрлө конкурстарда ҡатнаша, уңыштарға өлгәшә. Ҡайһы бер уҡыусылар белем алып та, ҡала предприятиеларына йөрөп, практик хеҙмәт итеп тә өлгөрә. Үҙ өлкәһендә профессиональ булырға теләгән уҡыусылар өсөн Ишембай һөнәри колледж ишектәре һәр ваҡыт асыҡ. Алина Садридинова, Захир Хәсәнов, Ишембай яңылыҡтары. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ.